Malawian Camera. Yes, comrade, good morning, how are you? Mazgabanj, masalabanji nanga. Hey guys, basi kuchibwirikiri ku Malawi chibwirikiri zativuta ndithu. Uyu ndi bodyguard wake wa Bon Kalindo wabwera ndithu pa air basi kunena naye za mavuto ake amene akukumana nayo ndi bwana wawo ngati ya Bon Kalindo. Ndiyebe zinthu ngati zimenezi yayi iwo ndithu ayankhana bwinobwino okha. Mwenaso a Bon Kalindo ayankhaso nthawi ina yake etu kumano izi ndi zimene zilipo makamaka kudzikunjako. Kumaperoko tili ndi audio tili ndi video ya amayi ena ake amene akulongosolanso za kunamizidwa ndi ka MCP cha ndandandandan uko moti maofesi ena amaphwanyidwa akula kuphwanyidwa kumeneko ndi zamene zambiri zo ndithu zili kumeneko ndi tingozi vera roka. Bwana Lura ndikukumvani. Komano mwina ndimafuna ndingokuza nonena kuti anthu ena akuona ngati kuti mwina zinthuzi alipo anthu ena ake amene akundituma. Ine kulibeko amene akundituma. Amene amakumana ndi chipinjo ndikamayenda ndiwo aja mbiri. Amandimbira foni wajawo kusanache bwinobwino. Ndipo ndimatha kunyamuka fast kunyumba kwawo. Ndimatha kuchoka apo mwina chakudya ulochita konse. Ine osadya chakudya. Matopa ngati zimenezi. Kumukonda munthu uja. Komano ine chimene chikuti kumudutsa nchonena kuti apanga bwanji zinthu zina zake adzipanga bwanji zinthu zina zake kuseri inosadziwa chonsecho zinthuzo timamasukirana iwo ndine ngati munthu ndi nzake amene amayendera limodzi komanso ngati munthu ndi bodyguard wake. Mandipetsetsa bwana ine yawo his bodyguard. Mandipetsetsa ndikunena kuti I was chifukwa pakanati pano ndamba ndali makaya andi sindikuyenda nawo limodzi. Akalindo ineyo ndili mavuto anayitanitsanso suti meeting iyi ndi yachiwiri suti ndiyoyamba ndi yachiwiri ya bwana mudzafu cha jakuzana namba ndakhala nako pasi kumauza kuti abwana ndikuona kuti inu mwamba kusintha zochitika ndikuona kuti mwamba kunditaya now zapo live izozo tinamba takambirana kwa awiri osati sopa group aja mwamba kunditaya nthawi zina ndikakwindira ndifone simandi yanga nthawi zina zake inu abwana ndikuona kuti mwamba kundipanga ine chipongwe ineyo mavuto amene ndikudutsa mukwadziwa koma simachitapo kanthu chifukwa chani inuyo mmakhala ndiuza yanga ndikupita kusalima munyamuka kupita kusalima ineyo mkazi wanga sanaje mafana anga sanaje ndikusowa pokhala inu makhala mutima kuti project yanu you don't think about me why mandipetsetsa anani mwenga ine ngoti mwezi noyi tindimakhala ndi ndalama ine mwakuti chabwino ineyo akalindo ndagwirira ntchito nthawi yayitali mandipetsetsa bwana ineyo ndili pano ndikufuna ndalama zanga kuchokera kwa akalindo kaya ubale udzipitirira kaya siupitirira ndilibe nazo ntchito akwiye pa chilungamo changa kuti ine ndikuyankhula chilungamo koma ine ndikufuna ndalama zanga andipatse chifukwa chimene ndikunenera zinchonena kuti ineto andigwisa ntchito a long time iwo ndikumapanga madiri mwa chinsisi amaona ngati ine sindimadziwa iwo achata amandiona ngati ine mbuli iwo acha chifukwa akatenga ka 10,000 kundipatsa ndimathokoza amaona ngati munthu wokuti ndinangathokozepa samadziwa kunena kuti ife ndachikhalidwe chabe andizozo ndizikhalidwe zimene timazidziwa timakhulupirira kuti okanga chepe timayenera kuthokoza mandipetsetsa iwo aja amachitenga chimene chokanga ndine munthu wopusa kuti akhuzopanga madiro ambirimbiri then ndikungotengako kathuku acha basi kundiponyera ngati galu basi ine ndikumavaya mandipetsetsa so zinthu zimene zozo panopa ndikuziganiza kwambiri chifukwa chonena kuti ine ndakhala ndikumagona ndi njala banja langa kumagona ndi njala chimanga chimene chacho waja kuchisunga andi timachilemekezo kuti chimanga chimene chacho chinabwera ndi anthu ena ake kupita tikachigawe mandipetsetsa bwana ndikopita ukachigawa kuja chimangacho sikunatheke chimanga icho chinagulitsidwa pano akabwera ndi dili yonena kuti anthu afuna abwezeredwe chimanga zimene zizabodza andi ndikukambe chimene ndikuchidziwa ndizabodza. Kodi iwo bwanji mimi amagwita chimanga sana kumbukire kuti sensei ali pa mavuto ABCD. Bwanji mene ndatero bwanji ndingotenga kukena kake ndithandize sensei. Bwanji nditende ndithandize mai. Chifukwa feyo abwana timagwira njani ntchito yopya kwambiri. Kumutetezera munthu is not easy. And makamaka munthu amene akulimbana ndi boma chiti tizophweka. Ndene ndi mazachi unono kuti izi sizona bwana. Atagwichidwa ntchito nthawi yayitali. And ine ndi munthu ofasa don't like kumayankhula. Koma ngati ndafika this level ina bwana ndikakhazikitsa chiganizo ndi makhala ndakhazikitsa. Awawa ine sindikuwapepesa sindinalakwire. Mandipetsetsa muno bwino. Sindinala kuti ndakaliposa andi mwauze kuti sindikusuka pepesa china chilichonse andi ndimayankhula tsiku meja kuti mawa amene ndikuyankhula pano pawa sindikupanga regret sindikupanga regret chilichonse chimene ndikuyankhula ndikuchidziwa
iwo ajawo ine abwana ndikamanena kuti iwo ajawo akuwatuma anthu aja musanditsutsei chifukwa ndikunena kuti poyambikira penipeni Salo anayamba kubanji kumakangana nawo aja nkhani za ndalama za MRI anatukwana pa group aja anayankhula mpaka nanenso ndikapanga defend lero adzikabwera ndi mawu okhanga kuti akutetezera atetezera adziwapo chani sinde kuti iye uja kudziwapo kanthu pa zimene zonse azikatipanga blame ine kutena apongolana azinditukwana ine abwana azinditukwana kuti dziwa bwino ine zimene bwana ndikuzeni zandikhumudwitsa kwambiri ine akalidwa ananditola kuti akali ndoto ine ndikuzeni abwana kuti akumane nane anakumana nane chifukwa cha Markford Sumanje munthu amene nthawi ya PPP ija anali wamkulu wa NLB munthu amene unanditetezerapo ndamwanayi mowa kumene andi munthu ananditenga sese pali munthu ina anangondibira phone takwaya ndinga ya moto idzalipidwa konkulu mpamene ankapanga convince kuti abwana ineyo kuti musadzamenyedwe mwine ndi munthu chiro anthu ndikuidziwa maidziwa bwino ineyo mukadzamenyedwa munthu ndi munthu uyu mukuyenda naye ine mudzandipange mwine andimvetsetsa ndi pamene akalindo timagwirizana kupatsana nambara tinanyamukira limodzi nadzasiyana pa nyumba pawo kenako pamene tigadzafusa atapa ma demonstration aku Blantyre ndikuzomba sindinapite nawo pamene tigadzafusa kuti abwanyi masindathabwa koma ife tinakukondani kozi ine sindimagwira ntchito machisawawa aneno tika alonga ndi kumangochi amene tinamba kuyendera limodzi so awa akunena kuti anachita kunditola anetitola kuti ayi sungidwa ndi banja ndi ndana atatu ndine munthu wankulu yes abwana ife tachokera kuchani kunsonkhano kuyambira mama bwana Mumba lero uli anali ndi manifesto yawo mapanga launch kuchokera ku Grand Palace tachoka ife azimayi close to mwina 50 azimayi chiwanja chivavi chiputula azimayi wina aliyese ndi wokhumuda kunena chilungamo bwana Mumba whether you like it or not zinthu sizili bwino anthu anjinga paka panopo chamakota to 8 akufuna ziphwanya chani akuphwanya ku office ya MCP ndalama sana pasibe musama promise anthu zoti sizingateke azimayi pano aswene ninjala the whole day mwina kapena mwina tingotokoza kuti mwina ina fitna likonikena kakoma azimayi yena achoka kunsongwe kuchivavi kuvichi mwa vantu chonde bwana mutivenge panopo anyamata anjinga akuphwanya office panopo kunyamuka kupita kwa ndani kwa Benex chonde bwana ngati machikonda chipani ngati dili mulimo achipani cha MCP chonde chikonda ni chipani sizili bwinotu chonde bwana ngati mwapa ngati anthu wawa abwezere ndalama zawo ngati munalonjeza muti patsandalama ngati simunalonjeza kuti sikutipasa ndalama zifine anyamata anjinga kupita ku chipani akupita kwa ndani apita kwa Benex kuyiku amafuna kuswa office akuswa office kumene tikogenda office tuko mwina kapena ngati ndikunama bwana tenti nyamuke pana ku office anyamata anjinga apa chonde bwana Mumba ine nabeya na imwe bwana musama promise anthu kuti sizingateke Malawi camera